As you know, this country is engaged in the biggest and fastest vaccination programme in our history. Hour by hour, we are making such strides. Pressures on the NHS are extraordinary. 55,761 positive cases since they do get the deaths. And in the meantime, stay at home, protect the NHS, and save lives. Glyn, wyt ti dal ar y siani dolyg na? Dyw e ddim yn rhif a'i rhagor mae'n enwau pobl ni'n nabod. Wy'n rili gobeithio i ddim yn clywed am bobl dwi'n nabod. Hi, ydych chi'n gwybod pa mor hir mae'r vaccine ma'n mynd i lasto, a bydd y vaccine hyn yn last yn gweddill bywyd ni. Diolch. Dewch i Gymru a welwch llafur in action. Wedyn byddwch yn falch o'ch Tory leaders. Mae gen pawb y hwyl y barnau. Dyw hyn yma bobl yn cael barnau. Lyn bynnag mae'n dweud y dim ond. Please, can I be your friend? Please add me. Neud beth bynnag mae'n mynd mwyn neud. Felly os ferch yna, pawb chilio mas. Pam nad ydych chi jyst yn stopio'r teithio? Pam does dim stambailus gyda Mae UK yn mynd i sylw hynny fod yn fantais. Wastad ychydig rhy hwyr. Dim o glwd yn funeral directors, house oes numbers mor uchel yn marw lai. Bai chi'n byw yng Nghymru o dan llafur. Wastad ychydig rhy hwyr yn pas. Byddwn yn barod am yr hon yn rampio i fyny erbyn yr hyder. Barod yn penderfyniad yn y rhagfyrion o 2022. Fi'n nabod pobl sydd wedi marw o fe. Mae hwn yn stand-up practice. Stop byddwn gwledydd eraill. Wastad ychydig rhy. Wastad ychydig rhy. Does dim angen dadlu. Wastad ychydig rhy. Vaccinate the young. Firstly, the elderly have lived the majority of their lives. Give people the chance to live that are 60 to 50. That's the next generation. The next generation. Ti ddim wedi darllen neu deall comments fi, wyt ti? Ha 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 ha. Beth am yr un sydd yn 51 gwedwch mae gan pawb ei hawl i fyw. Dwi ddim yn meddwl bod yn byw yn y wlad hyn. Mae fe'n completely thick. Meddyliwch am yr ailnaeth gwasanaethu. Yn gogledd Iwerddon, ddylen ni anghofio am bougainvilleur hefyd. Beth wyt ti ddim yn deall? Mae gan berson ifancach mwy o siawns o wella o'r feirws a datblygu gwrthgyfeu hi. Yn union. Mae ddim ond Facebook troll. Heri ffwrdd! Facebook troll. Rydych chi'n meddwl Facebook troll. You need to use your brain cell singular. Facebook troll. Springer yna Eisteddfod. Facebook troll. Stupid net! Facebook troll. Hei, Ond hei, rydym yn ei ddweud hawl i bag yn dwi'n hyn. gobeithio pan fyddi di'n 80 bydd rhywun yn dweud wrthynt no treatment, no vaccine, you are 80 now, so just die. Facebook troll. Eto i wedyn, Facebook troll. Now on. Facebook troll. nad yw Barry Harden yn resident yn ydy yw mother. Facebook troll. Any chance you could send me some gym equipment, please? I'm getting fat as fuck and everything's so